En tudusung wan tenti nanga negi mi start ina camera fumi boy nanga wan borduurmachine. En bakat dati mi bonga sorry sami man do precies. En dat na mek jeans buruko. En zo, desan gomoro fara, dan mi bingi werko in mi garage, mi schaf wan industriemachine aan. Nadat mi begin en in ayari tudusung tu tenti a crisis begin. So bung in praxeri di dat komt sa echt mi praxer van we gomoro fara. Unko staat pas, uno ab bekendheid ete, uno bij de bedrijf ete sang alas masabi sang de gerenommeerd. En toch mi praxeert dat je moest de creatief. One product voor mij sang je pumsa a pandemie na die umek bigi mek mondkapjes. Mine bewan kom bekend zo in dua takina mondkapjes we meki. Maar dat ube moest voedoen, want a onderneming be moest abi continuïteit. Dus dat hebben we maar gedaan. En dat je een flink, ahoru in stand voor zeker wanneer afjari, comité na 2 jaar. We zijn nu bezig. De denim. Bakarat mi kisa praxeri voor mek den denim product voor nu, voor u introduceer den lekur krosi. En ze nou abagwenti taki urko krosi na haises, tak na felkloru na adungru blauw sa alas masabi. Oranje, donkerblauw. Maar dat we bieden de jeans crossi aan le kurko crossi, no de toku urko wan tumsi bon fasiji unu. Als werkkleding heeft nu wel al vruchten afgeworpen. Ontan or doorzettingsvermogen, bika usabi, zijde wedwing en die suma wedwing. Net bij de sang sribi, mine bema sribi, slapeloze nachten, stressbende, boem voor stress. De dames zijn er ook nog mee, saptak mi bij apten sang, asan bede zo erg tak mi kies van pen, mi bema opopoer na orna in mi anu. Maar toku titan orko godoro, je shitaki a stress na prettig stress, omdat isap fusayde mek je dwing en fusuma je dwing. Met dwing allereerst gimi srefi, en met dwing Jimmy Rokomang. Hij doet me boom voor sabitaki, mi Rokomang ook toe F4 den stref boom, dat de abafiri tak de apwam tjens op die zekerheid.